Salve família, kel é nhos mano Punga MC Modi ki nhos sta família? Antes di kumesa vídeo inskreve na kanal, kumenta, partilha i dexa kel like pa fortalese i nu pasa li so pa dexa notísia ma já já dja esse lume sa ta prepara um som dentro ku X-Ruth Ken ki ka konxe X-Ruth bai la na YouTube poi X-Ruth CL bu ta obi uns kuzu la di Portugal ki sta fai txeu susesu rapaz la di Amadora nton dja esse lume ten novu som ku X-Ruth N odja sta ta prepara, sta ta grava clip manenti. N ta ben dexa kel video ta pasa. Baby faze un foto ku mi ma ten robo na mi e ten ki poi emoji Hot nigga like Bobby nta vive na gas txoma i 619 Fla kes pasu ka ten tempu gosi sa. Bu ta tra pa konkluzon Jason Lumi ku X Roots sa ta faze un kuza bizarro bizarro pa tudu people obi kel som pa traze ses konkluzon Xamen senhores mas un notísia mas un cheirinho top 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 di gama prego prego tanbe dizafia tranka fulha ma la na merka mes ta pusta 4 mil dola mes ta da se ba ta pega kenha ki ganha ta leba 8 mil dola pa kaza familia nhos fika ligadu kel notísia li kel polemika kel bifi li ten mas txeu pa da já já ta sai novu som di Jason Lumi, So pa brinka, pregu pregu, tranka fulha, kel bifi sta pizadu. Kel nhos manda pa un MC, nhos skrebe na kanal, kumenta, partilha, dexa kel like ki lenbra ve video ki nu ta traze pa nhos. I nhos sabe kual é família, nhos skrebe na kanal, nhos kumenta, nhos estrala kel likeon pa bo píkarus pika sta na ária, sabe nos nu ka ten kolega, nos ki é píkarus pika, ka ten ningen pa sigura nos onda, nos é brabu, play rap. Nu sta na kaza família. Se kual é, bu ntende? Tamo junto. Ki novidadi dentu state? El dja baba. Ou seja, si pa kel ki pa kel ki pregu sta fla, kabesa di kardas é pregu pregu. É pregu pregu, ken ki é pregu? Novidadi. Ago fla-m go, ja ki bo ki é kabesa, bo bu sta fla ma bo ki é kabesa di kardas, pregu pregu, pamodi ki bu poi nomi pregu pregu en ves di bu poi so pregu? Pregu pregu. Pamodi ki kel nomi? Pamodi ki nes ami kel li go. Kel li sta konfirmadu, konfirmadu, pô nu ta aserta kaxé. Ave Maria. Agora tanbe fla, ten kel batalha ki nhos ta ba, ki nhos ten ki ba faze. Pô nu ta pusa, sima el fla, 200 euro nu ta pusa, mo. É. 200, é, 12 mil euro. É 200 kontu. Ah, 2 kontu. 200 kontu. Nton, 2 mil euro é 200 kontu. Na Merka go nu ta faze go 4 mil euro go. Ave Maria, 400 kontu kada un di nos. 400 kontu go kada nos. Não, na Merka dja nhos ta bai ku dóla. E no ku dóla. É 4 mil dóla kada un di 4 mil dóla kada nos. Nu ta da seba ta pega, ken ki ganha ta toma. Mi, ah, mi nka sabe, mi ka sabe kal é ki é kaxê ki nhos ta ba resebe na Merka, ma mi parse-m algen ta ben fobadu. É kaxê brutu, é sa da-l metadi kaxê. Algen ta ben fobadu. Sa da-l metadi kaxê. Kenha ki kenha ki entra en kontaktu diretu ku ku bo ou ku manager a partir di Merka? E foi Ari. Ari Lopes. Sim, Ari Lopes entra en kontaktu ku nha manager e dja nu ba ta da andamentu na sena. E tudu kuza sta prontu, tudu kuza dja sta dja sta, N ta fla-u sertu, es rapaz ka ta fadja, rapaz ta pui vistu artista pa bai. Ah, bon, nton nhos staba ku vistu artista? Vistu artista, se ka ses ta ba da kexa la pa la.